Það var í skrúðgöngu í garðinn sem heitir Skallagrímsgarður og allir voru náttúrulega með íslenska fánann og svo bara sungið, allir að syngja eitthvað falleg lög, íslensk lög. Já, ekki danslög, ekki þannig. Já. Og svo voru kallar að halda ræður og konur. Já. Og þetta var þetta stór dagur aldrei. Gleðilegan 17. juni or happy 17th of June, which is the Icelandic Independence Day. So Iceland, as we know it today, as an independent republic, is actually not that old. And it's only celebrating its 80th anniversary this year on 17th of June. So 80 years ago, the independence was called out in Þingvellir National Park at Løkberg after 682 years of foreign rule, first under Norway and then under Denmark. So today we're headed into one of Iceland's biggest nursing homes in Laugarás in Reykjavik, and we're going to ask some witnesses of the time how the 17th of June 1944 was for them. Ég heiti Grétar Bergmann Ársælsson. Manst þú eftir 17. júní 1944? Já, ég man vel eftir honum. Og sko, það var hérna bara, þá var lýðveldi Íslands stofnað. Og við hættum að vera ég var undir danska konginum alveg þangað til. Manstu hvað þú varst að gera á þessum yfirdaginn? Ég var það var ekkert mjög gott veður í Reykjavík, en aðalhátíðin fór fram á Þingvöllum. En svo var önnur hátíð daginn eftir, og hún var í Reykjavík. Já, ok. Og þá var dansað bara niður í bæ, Þá voru hljómsveit og söngvarar. Já. En næsta dag fórum við til Reykjavík til að sjá hvað var að vera þar. Og þá farum við skipi þá. Ok. Yfirleitt var farið með skipi frá Borgarnesi. Það gekk alltaf Borgarnes, Akranes, Reykjavík. Já. Og allan ársins hring, allt árið. Já. Okay. Og það var svolítið gaman að fara í bæinn. Það var Reykjavík. Já, stóran bæ. Já, og við minnir að hafa verið dansleikur í samkomuhúsinu, það hlýtur að vera. Ég man nú ekki eftir því, að því við vorum nýgift og við vorum ekki hugsa dansleik. Já. Nei. Okay. Ég heiti Emil Sigurðsson. Ég frá Vestmannaeyjum, fæddur þar og uppalinn, lenti í gosinu. Og þar fór húsið undir raun. Konan var úr Reykjavík og hún vildi ekki fara aftur eins og konur eru. Já. Svo ég búinn að vera hérna síðan 1973 í Reykjavík. Ok. Og hvenær ertu fæddur? Ég fæddur 3. desember 1927. Ok. Og núna á mánudaginn stór afmæli Íslands. Ísland verður 80. Já. Manst þú eftir hvað þú gerir á 17. júní 1944? Ég held að ég hef verið á ferðalagi hérna í Reykjavík og lent í mikilli rigningu. Já. Getur það ekki verið? Já, það getur verið. Ég held að það sé rétt hjá mér. Það var bara gott veður, það var stillt og gott veður. Ekki rigning en aftur var ausandi rigning á Þingvöllum. Já. Það eins og hellt úr fötu á Þingvöllum. Já. Og margir sem voru ungir þá, þegar Ísland var lýðveldi, að þeir fóru á Þingvöll næsta dag. Eða fóru á Þingvöll bara daginn áður og tjölduðu og voru náttúrulega rennblautir. Já. og svangir og alltaf, en hvað gerir maður ekki? Já. Og manst þú hvað þú hugsaðir að Ísland fekk sjálfstæði þennan dag? Nei. Já. Maður hugsaði ekki svoleiðis þegar maður var ungur. Já. 47. Það var í 20 ára. Já, ég var 16 ára. Ok. Hvaða merkingu hefur 17. júní fyrir þig? Hann hefur svo sem enga merkingu. Bara frídagur.
Ja. Það var að vinna og fekk frí. Ja, fekk frí. Já. Ja, okay. Fannst dir gott að Ísland fekk sjálfstæði? Já. Það hefur nú gengið á ýmsu, en núna gengur vel. Já. Já. Já, okkur fannst það sko stór dagur. Já. Að vera sko sjálfstæð þjóð eftir stríð og en þegar maður er ungur þá verður maður ekki að velta sér upp úr vandamálum. Nei. Og hversu gamall varst þú? Ég var 12 ára þá. 12 ára? Já. Þá ég vann með manni sem hét Óskar og hann gerði fyrstu fréttamyndina sem var stuttmynd af þessari hátíð, tók 5 mínútur og var sýnd í Gamla bíói sem aukamynd og ég hjálpaði honum með að vinna þessa mynd. Hvaða merkingu hefur 17. júní 1944 fyrir þér? Það náttúrulega hefur það merki að þá var Ísland ekki lengur undir danska kónginu. Og bjóstu við því? Við reiknuðum alltaf með því Þetta var í raun og veru komið löngu áður. Svona að við vorum farin að Ísland var farið eiginlega að stjórna sjálfur sér löngu fyrir áður en þetta var. Í fyrri heimsstyrjöldinni sem að Íslendingar fengu eiginlega sjálfstjórn Við vorum í þingi sjálf, þingi var hérna heima og við þurftum ekkert að við hlustuðum á kónginn en við vorum ekki skyldu að fara eftir því. Já. Nei. Já. En það var ekki gott viður á Þingvöllum þennan dag. Það var rigning, slagviður. Og líka í Reykjavík. Já, og líka daginn eftir En fólk fór samt út og dansaði niður í Lækjargötu. Já, á Lækjargötu? Já. Ok, bara á götunni? Bara á Malbyggjunni. Já? Já. Ok, hvernig var stemning? Dansa bæði á Lækjargötu og eins á Lækjartorgi. Það var bara rosa fín stemning Já, það. Þetta með plan fyrir mánudaginn, stórafmæli. Já, 17. júní á mánudaginn. Nei, bara hlusta svona músík og helst lítið að ræðum. Bara Já. Já, ég var nú eiginlega ekkert hugsað það. Já. Maður hugsa voðalega hægt þegar maður er hérna. Já. Og þú varst á Þingvöllum á þessum degi? Ok, og hvernig var það? Ég var bara að segja þér það var svo vont veðrið. Við vorum bara að leika okkur strákarnir fíblast eitthvað. Og náttúrulega hlustuðum á það sem framfór Það var heilmikil hátíð Já. Mikill söngur og ræðuhöld og svona dótari. En ég man ekkert svoleiðis smáatriði. En okkur leiddist ekki neitt því að við höfðum nóg að gera strákarnir. Já. Eitthvað að sprella og fíblast. Já. Þetta var eiginlega alltaf orðið svona freka skemmtun bara fyrir börnin Já. Og þau verið bara með blöðrur og svona og ís og hljómskálagarðurinn. Já, hljómskálagarðurinn, eiginlega fyrir krakkana Já. Og hvernig var stemning? Hvernig var stemning á Þingvöllum? Ég held að það hafi bara verið góð, en náttúrulega eins og ég sagði, svilti veðrið svo mikið fyrir hjá fólki. Já. En það var alveg fullt af fólki þarna á Þingvöllum á þessum degi. Hversu gömul ertu núna? Gömul? Já, núna, í dag. Ég nú skulum við bara reikna. Já. Ég fæddist 23. Hvaða ár í dag? 24. Árið 2024. 24? Já. Ertu 101? Þá er ég 101. Vá, ok. Þetta er alveg í hissa. Já. Já, það er svona þetta. Já. Tíminn líður, trúðu mér. Mjög rætt. Já.